silese onde foye si ulilele kwami ego. Thank you, Jesus. Se onde foye silese ekulilene kwami balkeni chonchi bandla ekuseni nje seonde foyisile Jehova Sabaoth seonde foyisile ekulilene kwami Thank you, Holy Spirit. Siyabonga nkulunkulu wawusithatha bezinto izinto wawusithathaphi wawusithathaphi ezithathayo ibandla lami wawulisaphi bandla wawubona abantu bezophendula mani onde oyisi silese onde foye si ulilele kwami ego ngumquli kaThixo. I do qualify uba ndingamdumisa uThixo. Kodwa njengeyi-artist kodwa I qualify into yobana ngale voice yam embi kangaka ndingamqula uThixo. Haya ndimbonaka Funda mama. Ehlaka verse 26 kunesihloko inqubo yebandla. Inqubo yantoni? Yebandla.
inkqubo yebandla. Ibandla asonto evele yathi ivumbu nje. Into eyazekayo enenkqubo yayo. Ewulindelekile yenzeke ngendlela yezwi likaThixo. Yafuna qala phezulu kweverse number 30. Kodwa ukuba omnye kwabahleli phansi uziva enodaba angaluthethayo, lo umileyo makahlale phansi. Kaloku kungcono ninikane izithuba xa nishumayelayo. Yes. Ukuze kali lonke ibandla lifumane imfundiso nenkuthazo. Hallelujah. Ninikana ntoni ke ngoku? Izithuba. Hallelujah. Asofama kabonakali le. Hallelujah. Ninikana izithuba. Kodwa ke apha ekunikeni izithuba awusihayi kuba ke hayi make simnikeni ithuba kodwa siyamazi banoko. Lithi sile Nkosi kaloku osafika angamiswa phambi kwabantu. Makaqala khulu ningambulali. Hallelujah. Amen. Ibandla linendlela eliqhuba ngayo. Hallelujah. Ungenzisi izinto ngabantu ezi-against izwi likaThixo. Uphutane nezulu. Ngoba wena wazi kona amavesi owashaya indiva. Wenza ngathi awulibone livesi. Hallelujah. Hayi ngiyalazi lona kodwa ke hayi xa singake sitshone deep bazalwane. Xa singake sitshone deep, sitshone deep. Asifuna deep unalo izwi licacile. Umfazi makabe ngumfundi othe cwaka onentobeko. Enentobeko. Yeah. Andimvumeli ukuba abe ngumfundisi. Andimvumeli umfazi abe yintoni? Bebazalwane lizwi likaThixo akuthi umonakalo. Monakali ke ngoku why bekhona abafazi bengabefundisi kodwa izwi leNkosi lithi andimvumeli umfazi abe ngumfundisi ungabuzi kum. Amen. Ngoba yes. Andithandi nokuba aphathe amadoda. Andithandi umfazi aphathe amadoda. Umfazi ke andimvumeli ukuba afundise. Yeah, uyayiva ngoku. Ukuba ayilawule indoda. Amen. Asimazi ayithelisa intoni uxolo sami. Hayi asimazi. Asimazi bakwakutheza thethele. Awumazi ngoku. Kodwa uyamazi esithi ubani kuKristu Yesu. Usisidalo esithi uyamazi. But xa sithi andivumi le uthi andimazi ngokutheni. Hallelujah. Andivumeli le nto yenza. Ukuba izinqoko madoda. Siyabulela Thixo. Liyaphila izwi lakho. Liyaphila uNkulunkulu wethu elinamandla. Elibuyisa indoda. Elibeka indoda ezinalweni sayo. Ukuba Nkosi sikhumbule. Ukuba lo mntu ayindoda. Uyintoni umsebenzi wendoda. Siyabulela ke Thixo Nkosi. Siyagoduka. Bazalwane ndifuna ukunihlebela into encinci nje. Insindiso isekhona. Khona insindiso. Insindiso isekhona insindiso. It's up to you ukuba uyafuna usindiswa okanye ufuna uhlala ungasindiswanga ukhonze nje ungasindiswanga. Udlale. Insindiso isekhona. Ngabantu abangayifuniyo. Khona insindiso. Ayamadoda asukile insindisweni ngenxa yabafazi. Soze nisuke. Sibeke isikhongwane pha uzofika umuntu ajingise mhlambi ibhaji ya bese sithethe zasikhongwane afike nabeke nenye into siye sisihle sasikhongwane siye sigoba isono sinjalo siqala kaningi sikulimaze ngemva koko uthi uThixo wethu masixelane iziphoso sithandazelane ukuze siphile siyeza nomnye nikomnye uzohlala ubaleka kude kube nini usithi soze ngiyithethe lento komntu kuzode kube nini ngoba ubaleka nempiliso yakho uzogula ugule kude kube nini
ngoba ukuphila kwakho kusekudibaneni nalo muntu. Bazalwane, noma sizithethe izinto kodwa you have to check umuntu ozithetha kuye izinto. Abanye bethu balinyazwe ngabantu abanye abazithethe kubo. Wazithetha kuye mthembile kanti uzophuma nayo. Kodwa I'm here to say, as long ulenzile izwi kaThixo umuntu akathika, ubona yena angathembakali. Honde oyisi ego lile eo ne voice le se